menjodohin dia gitu aja deh kayak tanya lah bagus ya turun kan nomornya pencahayaan tahan lah bulan hah udah ya soalnya dia nanya sekarang ya satu yang udah capek lampu udah mati tempat tenu tinggal pasir nanya, pasir silika nanya. udah gue penting setahun langsung posisikan menu perasaan jalur air Sama ya dia. iya Iya sih. gitu nih pojok pinggir posko enggak boleh ya kurang masih berembun puncak yang karena atas cap sintetis apa yang hasil di sampah ya